Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendroni Bogabil amchaio 1000 sari bakjaknani je program, programni achukphangno ang puilano chobani chibai yapharo, tei chobani chibai yapharo o elakani belai jonopriyo youth icon, borom gwnang executive member Mwchang Suhel Debbarmano. Hambai yapharo chini tei khoroksa MDC, bono Asarambari o khe bui Lucky Seven hinwi sinio hai. Sat baro vote jitio hinwi Lucky Seven hinkhe se tabuk bono sinio. Chini borom gwnang Ananto Debbarmano ang khulummung tei chobani chibai yapharo. Hamjakmani tei chobani chibai yapharo chini district ni president, joto adongrok, adongjwkrok, block level ni, booth level ni joto chini tangphang, tangphangjwkrokno tei o program o phai manjak phainai o amchaini joto takhuk tei bukhuk songrokno hambai yapharwi angbo kwbang kok saglak, karon sari tlangnani bagwi kwbangma borok nasinglaijak hai. Belai sal magwi thangkhai sarini colour borok siniglak, sal habya sakno sari bagwi rohordi, aboni bagwi angbo kok komno sanai. Phiyaba tini mo sari bagmani panda bo borokni bagwi wng chwng abo ma sanai. Chwng 38 bochor ADC haphango kwbangma bodolrokno achukmani nukha. Kuno ADC ni haphang eba oro jitijak prarthirok, montrirok borokni hamkraini bagwi kombol wngthung, rignai wngthung, sari wngthung, bibinno scheme ni mwtwi borokni manthai soktaino twi kebo uansuknai kwrwi. Tini ang belai tongthogo, mo elakani norok vote ri rohormani Mwchang Suhel Debbarma kaisa khub kaham step naharkha, 1000 bwrwirokno tini bo je sari baknani program khlaikha, bini bagwi bono yapha khorobwi jotono hambai yapharjai. Omono wngna uchit chini jonodorodi leader rokni samung ahaino wngna uchit. Office o achuk laikhai Mwchang Suhel Debbarma wng elakani kwbangma biyalno twiwi chwng bai kok sao, ang bai kok sao, market shed nangnai, market stall nangnai, kheto amchaio twi kwrwi twi ma rwnai, bibinno borok lungkre sakreng tongnairok borokno financial assistance ma rwnai, bini uansukmani borokni bagwi thaklaiya. Ebong omo hai borokrokno norok vote rwui nong vote magna thangya, thinango teibo Ramchandra Ghat Bidhan Sabha ebong sara Tripura rajyo ono Suhel Debbarmani samung teibo kaham khlai jonogon nuknai hai. Chwngno tini kebengnani bagwi kwbangma shokti, kebo dil diya hai jaan bhi denge, jaan rwmang rwmang Tiprasa bai Tiprasa bulai laio. Norok khwna khwna Bubagra chini party ni chairman koyek din age jokhon chwng block deputation riphuru, aboni ekdin age Bubagra saka, हमें हिंसा नहीं चाहिए, हमें वायलेंस नहीं चाहिए। Chwng shanti priyo babe tangwi village committee nirbachon khlaijakliya, abono chwng proshno tisanai. Karon Bharat sorkarni somosto scheme tini chini Tiprasani yago phai klai phaiya wngo. Aboni karon kha village committee ni nirbachon khlaiyani bagwi, scheme bagnani bagwi nirbachito ekta village committee ni dorkar. A nirbachon no tini BJP song khlai rakya. Tangwi khlai rakya boga nirbachon, karon BJP sio jodi Tripura rajyo o village committee election wngkhai 587 ta village committee ni bisingo 400 theke 450 village committee bina protidwonditai Tipra Motha joylab khlainai. Obono kiriwi BJP sorkar borok nirbachon khairakya. আমি বিজেপি নেতৃবৃন্দদের চ্যালেঞ্জ ছুড়ে বলছি, ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা মহোদয়কে বলছি, ভিলেজ কমিটি নির্বাচন khaiyai Tipra Mothani yakni norok yogwi thangmanglak. আগামী বিধানসভা নির্বাচনও BJP no minimum 35 ta seat dokhol khai Tripura ekok babe Tipra Motha sorkar chwng gothon khlainai. Tangwi riyai banchinai borok. दिल दिया है जान भी देंगे, samni bagwi jan rwnai. Dopha bai dopha bulai rwui phatar sarong bagwi norok jan rwnai. Tipra Mothani warrior rokbo jan rwnai, kintu dophani bagwi jan rwnai chwng, phatar sarong bagwi jan riya hai se. Bini bagwi chwng swmai ma tangnai, phainai Bidhan Sabha chongmari chini bagwi ottonto guruttopurno. मैं जानता हूं मोदी जी भी सुन रहा होंगे, हम क्या बोल रहे हैं त्रिपुरा में, तिप्रा मोथा क्या हम बोलना चाहते हैं। मोदी जी दिल्ली में बैठ के हमारा बात सुन रहा होंगे। Modi ji no bo chwng sao, Tiprasarok rang bai paijakma din thangkha. Ananto babu thaching saka tamo ang buji sukya phano, কিছু কিছু তো আমরাও বুঝি। Ananto babu এটাই কইছে, wak bahan খাইছে, মদ খাইছে, চাল ডাল সব খাইছে। ইলেকশনের পরের দিন জিগাইছে, কারে ভোট দিছে? কয়, চেখরা লাল পার্টিরে ভোট দিছে, এটাই কইছে। Paijago chwng, mairum bai paijago, wak bahan chuak bai paijago, kintu a din thangkha takhukrok. আমরা আমাদের প্রতিপক্ষ দলগুলোকে বলবো, Tiprasa tei becha kenao chwng paijakliya hai se. Chwng proman rwkha Tripura o, norok borok chwng jotono vote rwui Tipra Motha, der masni party, BJP hai prithibini sobchaite kotor bodolno ADC nirbachono chwng 28 tani bisingo 18 ta seat dokhol khaiwi proman khai rikha chini thansani thani BJP bo chwng bai mechenjago, BJP ni o rangni shokti kichhu ya chini thani hai se. Bini bagwi chwng thansa ma tongnai, bubagra tamo saba thansa tongdi. Constitutional solution mil jayega. A constitutional solution tamo? A constitutional solution wngkha Greater Tipraland. Je Greater Tipraland wngkha de hwnkhe chini borokrok, chini mukhyamantri, chini police montri, chini rangni montri jotto kichu wngnai. Tini BJP oro khainai khoroksa khoroknwi borok tongmano, borok sub zonal o deputation rwkha, bong deputation o borok tam swngkha, borok sakha 2014-15, 15-16 o ADC ni sub zonal o rang bahai khe khoroch wngkha. Are lachinan kok BJP rok, 2014 theke 2016 Tipra Motha bu sorkaro kwrwi. Aphuru sorkar achukjak TTAADC o CPM rokni sorkar, kintu chwngno phai proshno khaibaio. Aro proshno khaimani age nije Tripura sorkar bai alochona khlaidi, uansukdi a jorao sabo sorkaro tong. Takhukrok, bini bagwi mai kwrwi chwkap naglai kuno lab kwrwi. BJP phainai Bidhan Sabha chongmario borokni kharnani kuno lama kwrwi. Tabuk chwng nugo, chini party o onek BJP ni leader rok berai thangbaio. A borok rok tamni bagwi berai nai phaikha, borok Tipra Mothano swkagwi de manno chesta khai phaikha hai se. Ek bochor gura guri khai nukha, MDC EM rokno rang bai bo tei pai manliya. Tawaisa BJP o phirogwi thango. Amtwi bororok bagwi chwng uansugwi tongnani banta Tipra Motha ebong Tiprasarokno borok swkagwi manya. Tipra Motha ek tongkha de hwnkhe chini Greater Tipraland dakti dakti no chini thani phai sokpainai. Tini ang kok kolok sayai chini o amchaini borokrokno koinai. Thinango je kuno chobao chwng thansa khlaiwi, pal baksa khorang baksa khlai, dopha bai dopha walai laiyai, dophani birudde jara tongnai borok bai se choba khlai chini Greater Tipraland no tubunan bagwi bwkha chwng ma raklainai. Ebong chini biswas tongo, sudu Bharatborsho ya, sara biswoni borok porjonto tini Greater Tipraland ni dabi no, "I support Greater Tipraland" hwnwi Britain, Scotland, Hungary, South Africa, protyekta desho tini Greater Tipraland ni o dabi no bui sinika. Abo Bubagra Pradyut Manikya ni bisingtwino o sinimung sombhob wngkha. A chobano se bahai khe chwng kwrak khlaiwi Tipra Mothano somorthon khlaiwi chini hao chini sason kaim khainani chwng aro ma thanglainai takhukrok. Tini mo pandao ang tei kok kolok saliya, sari baknani pandao tini sari bakjakna wngthung. O sari bakmani hai thinango teibo scheme kaham kaham chwng tubuwi mo Bogabil amchaini borokni seba khlai manna twi chwngno jotono somorthon khlaijabaidi. Aswk kok narwgwino ang ani kokno oro mwthangkha. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Hambai chini Deputy CM sir no joto pal khe.